Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le awˬ caˆ maˇ cheˆ awˬ bon na laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi, teꞈ tu la ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi, daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa chehˇ ve miˬguiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e na yuˬ leh kanˉ g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ k'aw je lo bon hkawˇ na shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ kaˍ lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ meh cuˇ leh awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ ha lehˬ bon biˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ tanˬ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh, shu ve venˇbaˆ htaꞈ tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve chaw cawˬ maˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha jaˇ la ve htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ lo haˍ g'awˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ uiˍ la mvuh la heh la maˇ jaˇ ve htawˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw i jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, a shawˇ ve hpu haꞈ shaˉ ve baˬ liꞈ k'uˉ awˬ hk'aw lo hpu ca laˇ maˇ taˆ la chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo i k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ, co co maˇ yeˬ ve luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ te ve aꞈ kehˉ, bon taˇ kaˬ te caˇ maˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ hto ji daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ vaiˇ jaˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hto ji ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve bon yehˬ maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ-aw, bon maˇ g'a lawˬ kaꞈ chehˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, internet line, Facebook maˇ g'a nyi k'o, maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ la leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, a shu awˬ to pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw cawˬ maˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi Covid 19 naˬ beuˬ shehˆ loˆ teˇ loˆ naˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ hk'aˬ ti chi ti mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ chaw suh chaw naˬ cawˬ maˇ jaˇ la ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpu shi hpawˇ haˍ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ haˍ la ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ kuiˬ haˍ la ve, yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve haˍ la ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ kanˉ te g'a ga caˇ ve awˬ tcuhˉ haˍ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, kanˉ laiˉ ceuˬ haˍ k'ai chehˇ ve, yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve jaˇ htaˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi lehˬ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ, shawˉ pawˍ k'o teˇ ceuˬ, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ, peˬ pa k'ai chehˇ ve, maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ chehˇ ve, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve miˬguiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, daꞈ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ ti tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve awˬ moˍ k'ai leh, shaˍshaˍnaˍ kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve Pekin venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, venˇ oˇ ve hk'aw lo cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ te chehˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ seˇ yonˍ lonˉ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Seˇ yonˍ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ leh henˇ yuˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, kanˉ te chehˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ g'onˍ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ htaꞈ hpeh sheh k'ai leh, hehˆ puiˉ hk'aw hk'aw lo yawˇ hui ve hehˆ paˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Sheˆ teˇ nyi htaˇ, yawˇ ca jaˆ nyi ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'onˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ca jaˆ nyi ve, yawˇ ca jaˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, hehˆ paˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'onˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma zuhˬ zuhˬ taˍ leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, gu piˇ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Shehˆ chi yawˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ haˉ haˉ k'oꞈ e leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mehˇ htawˇ, mehˇ htawˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hehˆ paˍ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ mehˇ hk'aˬ hk'e ve chaw leh naˍ, anˇ jaˇ te yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ tawˇ taꞈ. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Shehˆ lehˬ, Oˬ, Yeˍsuˆ yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ laˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ laˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'e le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ neˇ tehꞈ, mehˬ htawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Shehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la yonˍ la taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'awˇ jawˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ, maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Shehˆ htaꞈ bon teˇ hkawehˇ maˇ maˍ piˇ, Liꞈ hpu teˇ taw kaꞈ maˇ g'aw maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, haꞈ pehnˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaꞈ teꞈ leh, ga piˇ te piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, maꞈ poˍ lonˉ Chaˍ Keˍ Shehˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la yonˍ la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ veuˬ tehꞈ, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nyiˇ lawn teˇ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ nyi teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ g'aˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la kehˉ la tuˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve hawˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ g'a ga taˆ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon daꞈ leh g'a ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha bon pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw ceh tiˉ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh maˇ yonˍ ve yehˬ k'a nyiˇ yehˬ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ yehˬ lehˬ, Jonathan Edwards tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˇleˇ cawˇ oˇ saˍ laꞈ lonˉ 13 g'aˇ, PhD g'a ve saˍ laꞈ lonˉ 65 g'aˇ, suhˉ jehˬ paˍ 30 g'aˇ, sheˆ neˬ 100 g'aˇ, saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ 60 g'aˇ leh maꞈ poˍ lonˉ 75 g'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ 100 g'aˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ 80 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, Mehˆ-cuˇ-kiˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve maˇ yonˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw dawˆ pehˍ paˍ suhˍ g'aˇ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ 60 g'aˇ, meh maˍ laˉ te caˇ ve 50 g'aˇ, a muˆ te leh shonˇ ve chaw 130 g'aˇ, yehˬ maˇ cawˬ k'a maˇ cawˬ, lawˬ caˇ toˇ ve 310 g'aˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw 400 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ, liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve yehˬ k'a, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e peu daꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ, liꞈ chi teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve awˬ hk'aw lo, teˇ caˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hinˉ co-e htaˇ hk'a gaˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shawˉ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon shinˉ maˇ maˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyi law teˇ law G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, maˇ peˍ maˇ pa k'ai ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw leh miˬguiˬ luˬ k'ai paˆ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peˍ pa k'ai htawˇ kaꞈ, maˇ peˍ maˇ pa k'ai leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ i gaˇ i chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haꞈ hanˉ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve naˬ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ liˇ uˉ peunˍ te teh leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh gu kawˬ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ laiˉ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh awˬ bon piˇ taˍ ve Liꞈ hpu ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. 1936 htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lehˬ laiˉ ceuˬ hpawˇ ce k'ai leh, haˍ g'awˇ k'ai leh, meuꞈ ve kaˆ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, a shu awˬ to htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve awˬ htaiˍ gaˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve taˍ maˍ daꞈ lonˉ Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 htaꞈ hk'a dehꞈ yaꞈ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ peu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˬ leh daꞈ la ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve heuˆ sha hpawˇ deh kuiˬ taꞈ lonˉ ma htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh, aˬ miˍ shiˍ hpehˇ teˍ ve, aˬ miˍ shiˍ bawˆ keu ve pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve heuˆ sha hpawˇ laiˉ maˬ, caꞈ poˍ laiˉ maˬ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ, maꞈ yaˇ laiˉ ha g'aˇ, laiˉ hinˉ g'aˇ a shaꞈ g'a shoˇ taˍ ve, yawˇ hui ve taꞈ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha nyi ma luˬ jaˇ ve kawˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve taˍ maˍ daꞈ lonˉ Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ tawˆ leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh ve pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ haˉ la ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, maꞈ k'awꞈ caˉ leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ maꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'a dehꞈ raˍzaˍvaˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, ponˬ taˍ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ htaˆ hk'e ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ aˉ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yehˬ lonˉ ma nyiˇ maˬ htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh loꞈ htiˍ leh te luˬ piˇ pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ g'a suh leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ leh, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ taˍ maˍ daꞈ lonˉ Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw tcuh ve, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, nyi ma sha la ve, dawˇ sha la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh gu kawˍ gu daꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ laiˉ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 leh Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve yonˍ ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ve co ha g'a teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa k'ai leh, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, yonˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon daꞈ ve, awˬ bon uiˍ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon g'a maˇ ve awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu dawˇ law kuiˬ biˇ ve, shu awˬ bon g'a maˇ ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, daꞈ ve awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa k'ai puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baˬ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Naˍ baˬ shehˆ, yaꞈ nyi hk'e peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, a shawˉ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ hti tawˆ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, maˇ peˬ maˇ pa k'ai puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ vawˆ tiˍ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le awˬ caˆ maˇ cheˆ, nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ peun kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon g'a maˇ ve miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ hti tawˆ la chehˇ ve miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa k'ai puiˉ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon na laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo luˬ kuiˬ sho kuiˬ suh kuiˬ naˬ kuiˬ taˇ gaˬ piˇ. Hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ. Muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ muiˬ caˇ g'a piˇ-oˆ. Kanˉ te caˇ paˍ kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ g'a piˇ-oˆ. Taˇ kaˍ te paˍ teˇ g'aˇ le le hpu shi hk'a dehꞈ ca g'a piˇ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le a shu kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Covid 19 naˬ beuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ shi awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma g'a luˬ chehˇ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ, ngaˬ hui ve venˇ yaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yaˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ, gu na-e laˇ. G'uiˬsha awˬ bon hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi pui teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'o bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'aˇ lawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve venˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, daꞈ la kehˬ la tuˬ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ cuˇ yiˍ mvuhˇ naw cuˇ yiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shawˉ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui ve venˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hawˉ teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. A menˬ.